Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia attamni bakoba na·simangna koborrangko ra·baha, na·simang bon·e knae ra·angpachina. Skanggipa koborara ong·aha. Mejasalni bako 1 February-ni 24 tarik ong·a. Walni 11:30 bajimango Ri Bhoi district-o Assam Rifles-rang baksa Meghalaya Police-rang nakabandiko dakengachim, dakmiting somoio gari bolsako uamang check ka·aha, check ka·on uano boma tarina jakkalgipa bosturangko, malrangko man·aha. Andake ong·an uano mande sakgittamba donga. Uamang sakgittamko arrest ka·an baksana garikoba seize ka·aha aro ua bosturangkoba ra·aha ba dake seize ka·aha inenba kobor parataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. South Garo Hills District-ni PMGSY scheme-ni ning·ao je ramarangko tariengachim ua ramarangko tariani bilongen namsrangja inenba a·jolo songdongenggipa manderang ua rama tarianirang namjani gimin duk ong·enba parakataha. Koborrango parakatani gitade, ua ramarangko tariengmiting somoio alkatrarangko rudapa. Ua alkatrarangko rudapenba ramarangko tarianiko manderang an·tangtangan an·tangtangni jakchi kike gala gita man·aiachim, dakpile rama tarianirang namsrangja inenba uamang parakataha. Andake ia ramara Karukul songoni Nengkong songrangona uandake Emangre gita Tolegre songrangko nangdimatgipa ong·a inenba koboro parakataha. Ia rama tarianirang bilongen namsrangjani gimin uamang DC-na dingtangmancha ia ramako tarigipa contractor aro district-ni EE aro SE-rangni kosako action ra·bo inenba DC-ko didiataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. GHADC-ni CEM Rakesh A Sangma an·tangan re·baenggipa Sombar salo GHADC-ni CEM post-oni resign ka·genok inenba koboro parakataha. Ian dal·begipa breaking news ong·enga. Maina antigittam ong·pilaha, Garo Hills-o dingtang dingtang a·dokrangni A·chikrang gibikan jingjengatanirangko dakengachim uko ra·galchina gita. Dake ong·on ua ia step-ko ra·aha, re·baenggipa Sombar salni bako ua GHADC-ni CEM-oni an·tangan resign ka·genok. Batanggimin salrango an·ching nikna gita man·a. Uni kosako bang·a kattarangko, slogan-rangko mingenba uko bilongen jegalaniko dakbeaha aro bang·a jingjengatgiparangni uni kosako ong·kija nangkija kattarangko agananirangko ua chakna amjaha aro uasan ong·ja uni nokdangni kosakoba ong·kija nangkija kattarangko aganbeaha aro minggipinara ong·aha. Uko gipin jat inenba chananirangba ong·angaha inenba koboro parakataha. Iarangna ua chakna man·jae ua CEM post-oni ong·katenga ba andake resign ka·engaha inenba koborrango parakataha. Andake da·o re·baenggipa Sombar salni bako ua CEM post-oni resign ka·engon GHADC-o CEM dongjawaha ba MDC-rangko Executive Committee-ko dilgipa dongjawa. Uni gimin gitalgipa CEM-ko Sombar salon MDCs-rang an·tangtangna seokanirangko dakanggenok inenba koboro parakataha. Da·o ia attamni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. Ia sal somoirango koborrangko knagenchim ong·ode ba nigenchim ong·ode, an·ching nameraken ma·sina gita man·enga. Russia a·songni sipairangara Ukraine a·songona napaha aro uandake Ukraine a·songni bang·a songjinmarangkon dokol ka·anirangko dakaha. Andake adita songjinmarangara uan Donbas, Luhansk, Chernobyl nuclear power plant-koba da·alsalni bako Russia-ni sipairang dokol ka·aha. Uandake da·ode Ukraine a·songni capital state Kyiv-koba chadrapaniko dakenga, bilongen dakgrikani ong·beenga, ia angni koborko tariengmiting somoioba, uandake Kharkiv songjinmakoba uamang chadrapenga, bilongen rocket bomb-rangchi silai gogrikanirang bilongenga da·o ia video-ko tariengmiting somoioba. Dake ong·engon bilongen ding·grikani, dakgrikani ong·beenga. Ukraine a·song ge·sa ning·aon war zone biapsa ong·pilengaha inenba koboro parakatenga. Dake ong·engon ia dakgrikani somoio Ukraine a·songni president-ara NATO-ni adita a·songrangko ba leader-rango an·tangtangna dakchakna gita bi·aniko dakachim. Dam 27 a·songni leader-rango ua dakchakaniko bi·achim, indiba darangba una support-ko on·jaha, darangba un baksa Russia-ni sipairang baksa dakgrikna gita pa·sokjaha inenba ua aganaha. Gimikan kenaha, indiba Ukraine a·song kenjawa dakgriken inenba ua agananiko dakaha. Aro minggipinara ong·aha, Ukraine a·songni president aganenga je Russiarangni ba Russia a·songni sipairangni skanggipa target-de ua an·tangan ong·a ba president-an ong·a aro gnigipa target-ara president-ni nokdang ong·a. Ua an·tangni nokdangkon ua aganenga. Dake ong·engon ua jegita da·o ua capital state-on ong·a, Kyiv-on ong·a. Ong·genchim ong·oba ua Kyiv-oni katjawa inenba ua aganenga. Aro uandake dingtangmancha ia dakgrikanirang bilong baririkbaengaha aro Ukraine a·songba dokolba ka·baengahani gimin, jerakode bon gimikkon ba jeko andade Ukraine a·song gimikkon jerakode dokol ka·jawa, ianina ua Ukraine a·songni president-ara Russia a·songni president Putin baksa agangrikenba ia dakgrikaniko dontongna gita am·engachimna. Ia message-ko ua Putin-na watataha. Da·o Putin-ara maiko aganchaka, da·o dipete maming kobor dongkujaenga. Dake ong·engon, bang·a Russia a·songni manderangba Ukraine a·songko dokol ka·aniko namnikja. Uni gimin da·al salni bako hajalni hajal manderang Moscow-o ia Ukraine a·songko dokol ka·anina jegalenba jingjengatanirangko ba re·jomanirangko dakangaha. Apsan daken US-o ba America a·songo Ukraine a·songni manderang gnang. Uamangba jinma tom·bimongbaenba da·al salni bako ia Russia a·songni Ukraine a·songko dokol ka·aniko ba dakgrikaniko jegalenba jingjengatanirangko dakangaha inenba koboro parakataha. Dake da·al salni bako hajalni hajal manderang Moscow-na re·baenba Russia a·songo jingjengatanirangko dakaha. Uamangoni sak 1000-na baten manderangkon Russian police-rang rim·enba jail-o chipatskaha inenba koborango parakataha. Dake ong·engon ia dakgrikanirang bilong rikrikbaenga. Da·o India a·songni bang·a student-rangan sak 20000-rangni gitade Russia a·songon ong·enga. Adita hajalrangni gitakode gipin a·songrangchina rimangna gita Indian sorkariba jotton ka·beenga. Dake India a·songni bang·a student-rang uno donga, kam ka·giparang donga. Uandake ia India a·songni student-rango Meghalaya a·dokoniba sak 8 MBBS student-rang donga inenba koboro parakata. Da·si salni bakode, ba pringni bakode sakgittamkosa anga na·simangna aganataiachim, indiba da·o chu·gimikgipa kobor ong·baha. Ian Meghalaya a·dokoniba MBBS student-rang sak 8 gnang Ukraine a·songo, uamang unon stuck ong·e dongenga. Basako uamang re·bana gita man·gen ma·sija. Indiba ka·dongenga, Indian sorkari raken kam ka·enga, uamangko rimbapilna gita. Ia attamni koborangde iano matchotaha, na·simang sakantikon nisoanina mitelbea.